डॉक्टर भूपेन हजारिका एक बहुमुखी प्रतिभाशाली व्यक्ति, जिनके जीवन के सारे पहलुओं को एक सीमित समय में समेटना असंभव है। आज हम एक डॉक्यूमेंट्री के जरिए उनके कुछ ही पहलुओं को आपके सामने लाने की कोशिश करेंगे और साथ साथ में हम स्टूडियो से भी जुड़े रहेंगे। महाबाहु ब्रह्मपुत्र महामिलन और तीर्थ, कंपोज बाय भूपेन हजारिका, जो एकता और अखंडता पर आधारित है, जिसे प्रस्तुत करेंगे एंजेलिस लुइट कॉयर ग्रुप ऑफ गुवाहाटी। सखिया रूप लय बहागनो आही कলৈ, এই ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ দুয়ো পাৰলৈ নহয় জানো, এই ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ মহান ঐতিহ্যই বা কি?
He was truly an able and a worthy son of Assam who took Assam to places, to the nooks and corners of this vast world with his only weapon, music. Traditional music matched up ably with world folk, augmented by heart-touching, thought-provoking lyrics was his forte. A voice which represented the world's trauma, a voice which relentlessly spoke of the miseries and expectations of the common people, will always stay in the hearts of millions for years to come. While pursuing his PhD degree at the Columbia University in the US, Dr. Hazarika had the opportunity to spend time with Paul Robeson, the civil rights singer. After he met the iconic black singer Robeson, Dr. Hazarika's course of singing changed to a different level with heart-touching lyrics on civil rights. নিঃশব্দে নীরবে বুঢ়ালুই তুমি বুঢ়ালুই গোৱা কিয় সঁচা বাট বিচাৰি যাওঁতে চাবি যেন নপৰ অবাতে পিছলি অ তয়ো বুজে মন। Welcome to the studio. The original song Manuhe Manuhar Babe, composed by Dr. Bhupen Hazarika, has been translated to Hindi by Deep Narayan Mitholia. Now presenting before you the song Insa Insa Ke Liye by the popular singers of Assam. इंसा के लिए जीवन जीवन के लिए जरा सी हमदर्दी का वो क्यों हकदार नहीं ओ बंधु इंसा इंसा के लिए जीवन जीवन के लिए जरा सी हमदर्दी का वो क्यों हकदार नहीं ओ बंधु इंसा इंसा के लिए इंसा का सौदा करे वो इसे रोजगार करे इंसा का सौदा करे वो इसे रोजगार करे इतिहास पुराना अगर पलटे क्या शर्माओगे नहीं ओ बंधु इंसा के लिए नुकसान तुझे जीवन की गहरी भंवर पार हो तेरे सहारे कमजोर लोग अगर क्या नुकसान तुझे जीवन की गहरी भंवर पार हो तेरे सहारे कमजोर लोग अगर इंसा अगर ना हो शैतान कभी ना होता इंसा अगर ना हो इंसा शैतान कभी ना होता इंसा शैतान अगर हो जाए इंसा शैतान
अगर हो जाए इंसान क्या शर्माओगे नहीं ओ बंधु हिंसा के लिए जीवन के लिए जरा से हमदर्दी का वो क्यों हकदार नहीं ओ बंधु हिंसा के लिए Apart from being an internationally acclaimed singer and lyricist, Dr. Hazarika was also a filmmaker of repute. Dr. Hazarika directed 7 Assamese films, 1 Bangla and 1 Hindi. Apart from directing numerous other films as music director. It is quite remarkable that Dr. Hazarika was appreciated with the President's Medal for many of the films that he directed and composed music for. The first Assamese film that he made was Arabator Khur, which he made in 1956. Anyone who knows him must mention about his Arabator Sur, the songs of deserted part. One thing always it haunts me, film, newspaper, screen was very popular. He was very much helped in making this film by his wife, P.M. Hazarika. He was rendered help by famous actor, well-known actor, Balraj Sahani. মই অসমক ভাল পাওঁ 10 বছৰ আছো টেঙা আঞ্জা খাব জানা that I have not tried oh कितने गर्मी हैं Then the entire IPTA backed him to not to look back, only to look forward and do his best and give his best in the Arabator Sur. দেখো হাই পূজাত এই সেনাটার বই আর মুখ পয়সা যে গান গাওয়া লাগে তুই কি গালি রে এই বয়সত আমি গান গাব পারো না মই বুড়িটা উনি এখন লাজুতে একে সরম মতো মুড়ি যায় I remember when I saw Arabator Khur, the film in its originality, it immediately moved me, the kind of social message that it had, that songs could have such a widespread effect on the society. This was clearly brought out by his film Arabator Khur, and the songs and the music, everything added up to such a frenzy that it was really worth enjoying it, really worth seeing a film like Arabator Khur. সাগর সংগমত কত না সাঁতুৰিলো তথাপিতো হোৱা নাই ক্লান্ত তথাপি মনৰ মোৰ প্ৰশান্ত সাগৰৰ উৰ্মিমালয় শান্ত সাগৰ সংগমত কত না সাঁতুৰিলো তথাপিতো হোৱা নাই ক্লান্ত তথাপি মনৰ মোৰ প্ৰশান্ত সাগৰৰ উৰ্মিমালয় শান্ত The caption of my film was Tunes from the Deserted Path. So I was in search of path, my camera and my microphone. I traveled whole Assam, whole northeast. O জীবন ডিঙা বাই Legendary folk singer Pratima Pandey Barua of Goalporia Lokogit fame lent her voice for 2 songs in this film. Arabator Khur মই দুটা গোয়ালপড়িয়া লোকগীত গাইছিল তার মধ্যে একটা হল ডাং নরি ডাং দড়ি দিয়া বাহান মারে ডাং গুনগুন সরকার গান শুনি না রে আরো একটা আসিলে
ও বৃক্ষ শিমিলা রে গগনে মেলে রে ডাল নারী হয়া রসের জৈবন রাখবো কত কাল বৃক্ষ শিমিলা রে গগনে মেলে ডাল নারী হয়া রসের জৈবন রাখবো কত কাল বৃক্ষ শিমিলা রে পাহাড়ে কাঁদে মালগুড়া রে বিকচিত যাও যাও পারে পরার পুরুষ পদ্মের ফুল সদায় মনে পড়ে বিকট শিমিলা রে Arabator Khurot, the utilization of Pratima Borua's voice was a great attraction. Aru more ekon autobiographical film asile. The protagonist will go in search of tunes of the people. Tate I got the real people's voice. Arabator Sur, it explored the variety of music being used and practiced by the different communities in Assam, and there are so many melodies inherent in the community lives in Assam, and those are very minutely and meticulously being absorbed in the film. Though there is a strong storyline in the film, the main score created in the film is the music itself. Litaji sang for him in his first film, Arabator Khur, Juna Kore Rati, Ahomire Mati. It is nothing but a evergreen song for in Assamese history, film history, musical history. Dr. Hazarika's second film, Shakuntala, which he made in 1961, was the best feature film in the regional category at the 9th National Film Awards in 1961. He made 3 films in the period from 1961 to 1966, mainly Shakuntala, Pratidhani and Lotikoti. In Shakuntala, he meticulously used a Manipuri classical dance in a peculiarly Assamese background.
বহাগ মাথো এটি ঋতু নয় নহয় বহাগ এটি মাহ অসমীয়া জাতিৰ আয়ু ৰেখা গণজীৱনৰ ৰিহা গণজীৱনৰ ৰিহা গণজীৱনৰ ৰিহা বহাগ মাথো বিহু তলি নয় নহয় নিশা ফুলা ফুল বহাগে আনি দিয়ে সমদল গতি নেওচি জাতিকুল ই প্ৰভেদ কৰেহি না বহাগ মাথো এটি ঋতু নয় নহয় বহাগ এটি মাহ বহাগ এটি মাথো মাকো নয় নহয় ইকুলিৰে মাহ বহাগ এটি নৱ নৱ চিন্তা হাসি পাত পুথিৰে পা ইউজনাই জিয়নাকা বহাগ মাথো এটি ঋতু নয় নহয় বহাগ এটি মাহ বহাগ মাথো বিহু গীত নহয় বহাগ মাথো বিহু গীত নহয় বহাগ মাথো বিহু গীত নহয় ইনাই বিনাই গোৱা বহাগ এখনি সৃষ্টি দলিল সূৰ্যৰ জ্যোতিত পোৱা বহাগে এন্ধাৰৰ ত্ৰাস বহাগ মাথো এটি ঋতু নয় নহয় বহাগ এটি মাহ বহাগত জাতিয়ে স্নান কৰে বহাগত জাতিয়ে স্নান কৰে বহাগত জাতিয়ে স্নান কৰে মলিয়ন বস্ত্ৰ সদা সংগ্ৰামী জীয়ন তোৰণ প্ৰেৰণা দিয়ে বৰ দৈছিলা উফৰাই দুখ নাগ পা বহাগ মাথো এটি ঋতু নয় নহয় বহাগ এটি মাহ অসমীয়া জাতিৰ আয়ুস ৰেখা গণজীৱনৰ ৰিহা গণজীৱনৰ ৰিহা গণজীৱনৰ ৰিহা গণজীৱনৰ ৰিহা Bhupen Hazarika film, the songs are the most important thing. Picnic angothiye oi ram দরিদ্র জনরে ওই রাম he griho ujalale go oi ram griho ujalale go toluguti kon kote loti ghoti kosu pator nai jei hate angoti nai tei hate keneke pai oi ram tei hate keneke pai. The first I acted in Shakuntala. That was soon after my return from abroad. Before coming home, I did as part of it,
And on return, on my way to Delhi, I stopped and did the rest. এদিন হসিতীর্থর পানীত মাছ ধৰিবলৈ গৈ আমি এটা ধুনীয়া মাছ পালো। মাছটি কাটোতে দেখিলো পেটত ৰত্নোজ্জ্বল আঙুঠি। দৰিদ্ৰজনৰ গৃহ চিকমিকাই উঠিল। আমাৰ কৈবৰ্ত গাঁওবোৰ আনন্দত আত্মহাৰা হৈ উঠিল। খুৱাই গালে নাচোতাই নাচিলে। সোণৰ সদাগৰক দেখুৱাবলৈ যাওঁতে আপোনাৰ সৈন্যবোৰে মোক চোৰ বুলি ধৰিলে। In Shakuntala, the last reel is not there, which I was given to watch. The last reel was in color. That was for the first time in Assamese cinema. Color was used, even though it was for one reel. And the studio, we could now see the entire pond scene and the river scene. Those are all in the studios. There, Anita Banerjee being a Bengali actress, the Bhupen Hazarika tried to give her as less a dialogue and more to Eva Chow. ঠিক তেনেকৈ থাকা হাতখন নলৰাবা মোৰ বক্ষবন্ধনী শিথিল কৰি দিয়া প্ৰিয়ম্বদা বলকলক দুখ দিছা কিয় হকি ই যে তোমাৰ যৌৱনৰ দুখ ই যে তোমাৰ বয়সৰ দুখ অনুক্ষা লতালৈ ইমান চাইছে কিয় মই একো বুজি পোৱা নাই নৱমল্লিকাই বকুল পোৱাৰ দৰে এওঁ যোগ্য দ্বাৰা পোৱা কামনা কৰিছে It was two persons, his brother Rana, that is Jayanto, and at that time when I was associated, there were the conductors, Himanshu Biswas, then Y.S. Mulki. I think Shakuntala was, if you think now, was very good, and Kashi Prasad Bihani spent a lot of money on it, on sets, costumes, and as well as some special effects, and for color. With cinematic treatment in the real sense of the term, Dr. Hazarika's third film, Pratidhwani, can be termed as a poetry on celluloid. This great film, based on the relationship between the Khasi and the Assamese communities, earned the President's Silver Medal in 1964. Pratidhwani, his third film, was a good film. And a copy of this film was reserved and still, I suppose, will be available in Paris in Cinema Bibliothèque. In Pratidhwani is a story based on the play of Anil Chaudhary, Manik Raitam. Then Vishnu Rava played that CM. Eva Chow and her lover Manik was a commoner. Manik used to play flute, and that mesmerized Eva. ইমান ওচৰ চাপি নাহিবা মহাদেই শ্ৰী কিন্তেন কোৱাই তামোল এখনো নাযাছানে তোমাৰ পজালৈ আহিছো শ্ৰী কিন্তেন কোৱাই এখন তামোল মোৰ বাবে একোৱেই নহয় মহাদেই মোৰো বহুত ধন সম্পত্তি আছিল পিছে মই হলো সকলো সম্পত্তিৰ পৰা বঞ্চিত
সকলোৰে পৰা উপলুঙা পোৱা অমংগলীয়া দৌজাইত। It was later dubbed in Khasi also, and Philkin Lalu, he translated the script and made the film Assamese into Khasi. There, Vishnu Rava, extraordinary CM, he goes out, he couldn't say that Manik comes in the palace and makes love with his daughter. Lian Macau became pregnant. Regarding Pratidhani, the echo of not from a hill beside a river and not from a big field, it is an echo, the echo of one heart to another heart. The hills echo to the heart of plains people. The plains echo to the heart of hills people. দুয়ো ৰাজ্যৰ মাজত আদান প্ৰদানৰ তালিকা পঢ়া হওক। মৈত্ৰী অংগীকাৰ মতে আমাৰ ৰাজ্যৰ পৰা খাচী ৰাজ্যলৈ পঠিওৱা হ'ব ভৈয়ামৰ খেতিৰ বিশেষজ্ঞৰ দল এটি আৰু সপোনৰ ফুল বাচিব পৰা অসমীয়া তাঁতী ছগৰাকী। সাংস্কৃতিক বিনিময়ৰ বাবে গায়ন বায়নৰ এটি সম্প্ৰদায়। কাঠত ফুল কাটিব পৰা 12 দল এটি। এই বহুমূলীয়া উপঢৌকনৰ বিনিময়ত আমাৰ খাচী আৰু জয়ন্তী ৰাজ্যৰ ফালৰ পৰা নম্ৰতাৰ প্ৰতীক স্বৰূপে পঠিওৱা হ'ব। মন্ত্ৰীদেৱ, আপুনিয়ে কওক। আমি আমাৰ ৰাজ্য পোৱাৰ পিছতে অসমৰ স্বৰ্গদেউলৈ পঠিয়াম আমাৰ ঝুম খেতি বিশেষজ্ঞ নংৰেব ছগৰাকী, অট্টালিকাৰ শিলৰ কাৰুকাৰ্য কৰিব পৰা শিলাকুটি মাৰ 4 গৰাকী আৰু সাংস্কৃতিক বিনিময়ৰ বাবে খাচী ঢুলীয়া আৰু সৰতী বাদকৰ এটি সম্প্ৰদায়। আন এটা কথা মই কৈ থ'ব খুজিছোঁ, তেওঁৰ কণ্ঠেৰে গোটেই অসমত গীত গাই ধন সংগ্ৰহ কৰি সেই ধনেৰে প্ৰযোজনা কৰিছিল প্ৰতিধ্বনি। প্ৰতিধ্বনি বহুত ফালৰ পৰা ইউনিক আছিল। Most of the listeners will be surprised to know that the song sung by Suman Kalyanpur, it is Lalebi, Nisukoni Git. Oi oi akash hubo, oi oi botah hubo. The tune of this song was based on the lullaby of a Jayantiya song. Nobody can imagine how Dr. Hazarika blended the tune for universal attraction. Ibha sawe অবৈধ শিশুটি নিচুকাই আছিল। The song Lian Macau, vibrating all in the mountains, is unforgettable. Lian Macau,
one thing. That was my experience also, and experience of all the Assamese technicians present on that occasion, that Bhupenda has used Zoom in that particular scene for the first time in Prathithani. Loti Ghoti, meaning trouble or pareshani in Hindi, was Dr. Bhupen Hazarika's fourth film, for which he was again awarded the President's Silver Medal. The story, screenplay and dialogues were written by Dr. Hazarika himself, but the path to fame was again traversed through lots of Loti Ghoti in between. I was associated was Loti Ghoti. Oh, that was an experiment. Nobody would, take that risk. The shooting was completed in record time in 14 days. I mean, these days it can be possible because videos are used, but in films it was unimaginable. And the most risky part of it was, they took the risk. You imagine the risk the editor had to carry on, is that the negative was directly cut. And he didn't have money to make a positive. And only a man like Bhupen Hazarika could do that. Loti Ghoti, I think, one of his best films, because it was a filmmaking, satire on filmmaking, but filmmaking is an exterior, the inner aspect of the class conflict, the communal attitude of the society. He actually criticized those. Loti Ghoti was quite successful, and I think one of his best, which carried the message, perhaps after Erabator. It was the artists, most courteous artists, most cooperative artists of Assam. They have contributed the maximum amount in producing Loti Ghoti, so that Bhupenda, the producer, singer, screenplay writer, actor, is not disturbed for finance. He doesn't feel the scarcity of finance. So everybody tried, all the artists tried to help him, contribute him something for this Loti Ghoti. Yet Dr. Hazarika had to face the situation of Loti Ghoti. That is, while the hall was booked in Guwahati on a particular day, and the hall was Meghdut. Till the earlier day, the next day film will be released. Today he could not release the film from laboratory. He needed 5,000 rupees to pay to the laboratory film services. Then the film will be
a released film will be handed over to him. Then he will send by flight to Guwahati. It's a comedy movie, but satire movie. It's a satire movie. Lati Khati. Music is very beautiful. For the first time in the history of Assamese film music, rather Assamese music, Dr. Hazarika introduced Qawwali in his own unique style. Shamma thakile jorur jorur parwana je ahibo. Wow, Chacha. ডোলা হে ডোলা হে ডোলা হে ডোলা হে একা বেকা বাতেরে গড়িয়াও গড়িয়াও বরবর মানুহৰ ডোলা হে ডোলা হে আপোন কৰিলো বনুৱাৰ জীয়ন দেহা ভাগৰাই তোলা হে ডোলা একা বেকা বাতেৰে গড়িয়াও বৰবৰ মানুহৰ ডোলা হে ডোলা আপোন কৰিলো বনুৱাৰ জীয়ন দেহা ভাগৰাই তোলা হে ডোলা হে একা বেকা বাতেৰে কঢ়িয়াও কঢ়িয়াও বৰবৰ মানুহৰ ডোলা হে ডোলা হে আনা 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 ডোলাৰ ভিতৰত তীৰ বীৰ কৰিছে চহকী পাতৰে পাগ ঘনে ঘনে দেখিছো লৰচৰ কৰিছে কুকুৰা সুৰৰ ৰাগ মোৰ হে ল'ৰাটি এইবাৰ বিহুতে নিদিলো কুটাৰে চোলা চকুলো ওলালেও মনটি যেনে ভাঙো কঢ়িয়াই লৈ যাওঁ ডোলা হে ডোলা হে আনা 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 যুগে যুগে জাপি দিয়ে মেট মরা বুজাতি কান ভাঙু ভাঙু কৰে হে বৰ বৰ মানুহে ডোলা টোপনিয়াই আমাৰ হে ঘামবোৰ খৰে ঐ ওখকৈ পাহাৰত টিংটি উঠিছো ভালকৈ খুজতি মিলা আমাৰ কান্ধৰ পৰা পিছলিব লাগিলে বাগৰি পৰিব ডোলা ও ৰজা মহাৰজাৰ ডোলা বৰ বৰ মানুহৰ ডোলা হে ডোলা হে একা বেকা বাটেৰে কঢ়িয়াও কঢ়িয়াও বৰ বৰ মানুহৰ ডোলা হে ডোলা হে আপোন কৰিলো বনুৱাৰ জীয়ন দেহা ভাগৰাই তোলা হে ডোলা হে আনা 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 Made in 1969, Chikmik Bijuli was another film directed by Dr. Bhupen Hazarika, which revolved around the sad plight of the working class and the downtrodden. The credits for the story, screenplay and dialogues of the film go to Dr. Hazarika. Renowned singers from Bollywood like Kishore Kumar, Asa Bhosle, Mukesh, Suman Kalyanpur lent their voices for the mesmerizing songs that Dr. Hazarika composed for this film. In fact, the songs of this film were the first Assamese songs to be released as long-playing gramophone record. चलो तुम जो भी करते हो हमें मालूम है लेकिन याद रखो साधारण आदमी को कभी रुपया से खरीद नहीं सकते With the support of the Arunachal Pradesh government in the year 1975, Dr. Hazarika made a film in Hindi, Mera Dharm, Meri Maa. Here, he showed to the audience the amazing scenic beauty of the land of the rising sun. অৰুণাচল চৰকাৰৰ হৈ যিখন ফিল্ম কৰিছিল তাতে আমাৰ
পূৰ্বাঞ্চলৰ সকলোৱে বিশেষকৈ অসমৰ মানুহবোৰে অসমীয়াসকলে বৰ আমোদ পাব যে मेरा धर्म मेरी माँ এই ছবিখন পৰিচালনা কৰিবলৈ যেতিয়া ক'বলৈ আহে তেতিয়া তেওঁলোকে ভূপেন দাক এটা কথা কৈছিল, সকীয়াই দিছিল যে ভূপেন দা আপুনিতো অসমীয়া নহয়, আপুনি অৰুণাচলীহে, আমাৰ অৰুণাচলতহে আপুনি জন্মিছে, অসমক আমি ধাৰলৈহে দিছোঁ, গতিকে আপোনাৰ নিজৰ মাতৃভূমিৰ কাৰণে এই ফিল্মখনৰ পৰিচালনাৰ দায়িত্ব ল'ব লাগে। शायद एक ही धारा में बहने का नाम प्यार है। एक ही धारा में बहना ही प्यार, मेरे प्यार लो मुझे दिल में। कौन कहता है हमें कुंजे लहद में तन्हा, अगर हम